Прывітанне, сябры, тыя, хто рэгулярна глядзяць мой канал, а таксама і раптоўных гледачэй, якія раптоўна заглянулі на мой канал. Вялікі вам дзякуй. З вами Марыянна. Я з Беларусі, з Менску, але зараз жыву ў Вільнюсе, у сталіцы Літвы. Это для тых, хто гэтага дагэтуль не ведае. Ну, што я хочу сказаць. Зараз ліпень 2025 году. І паколькі я вымушана жыць у міграцыі, не на радзіме, конечно, сачым мы все беларусы, хто выехаў з краіны, за тымі падзеямі, якія адбываюцца і ўнутры нашай краіны, і за межамі, і ў бліжэйшым замежжы, і ў далёкім замежжы праз акеан. І, конечно, мы сачым за ўсімі падзеямі, якія адбываюцца і з нашымі палітзняволенымі. І апошнім часам у чэрвені былі вызваленыя чарговыя палітзняволеныя з нашым беларускіх турам. І я давно хацела ўжо сесці, запісаць сваё ўражанне пасля гэтага вызвалення. Но ўсё ніяк не знаходзіла часу, розныя падзеі, то туды, то сюды, то просто няма часу, то лень. А нядаўна, літаральна вось на днях, мне YouTube парэкамендаваў відэа адной нашай беларускай дзяўчыны, маладой жанчыны, якая таксама вымушана была з'ехаць з краіны, і она запісала такое шчырае відэа, адрасаванае вось такому нашаму палітзняволенаму, якой быў вызвалены сярод тых 14 чалавек 21 чэрвеня 25 году нашым рэжымам. І вось яно мяне натхніла таксама сесці і запісаць і свае ўражанні. Дарэчы, ссылка на гэтае відэа гэтай дзяўчыны глядзіце пад гэтым відэа, абавязкова яго паглядзіце спачатку, што яна кажа, таму што вось я зрэагую. Там яна дае выказванне гэтага палітзняволенага, які ў 2020 годзе быў такім палітычным блогерам. Так апынулася, што ён быў блогерам, у яго быў канал, дзе ён паказваў свае відэа, а потым ён збіраў подпісы. Так здарылася, што збіраў подпісы за іншую кандыдатку, якая так апынулася, што стала кандыдаткай, стала, нават пайшла на выбары. Гэта ягоная жонка. Ну, так атрымалася, я спадзяюся, усе мы ведаем, як гэта было. Таму што 29 траўня 2020 года ён быў арыштаваны. Супраць яго была произведена, как это сказать, правакацыя, якую я, дарэчы, назірала у наўпроставым эфіры, паколькі я ўвесь час вымушана была заставацца дома у той час. Ну, па-першае, я яшчэ працавала, і у нас было дыстанцыйнае навучэнне, я вела заняткі з дому праз кампутар, а па-другое, у нас была ляжачая хворая сабачка, і мы яе выносілі на руках на вуліцу, таму, ну, лічыць, это был лежачий хворы больны ў доме, і я не могла пакідаць дом, весь час была дома. Таму я назірала часта за усімі падзеямі, за рознымі зборам подпісаў і гэтак далей, назірала па інтэрнэце і часта ў напроставым эфіры. І мне было вельмі цікава гэта назіраць, дарэчы. І вось тую правакацыю, у выніку якой ён быў арыштаваны, гэты блогер, я бачыла ўсё сваімі вачыма. Дарэчы, гэта было выходны, і быў выходны, і мой, да, я зараз узгадую, мой муж просто паехаў на лецішча, таму што там трэба было тэрмінова штосьці зрабіць. І вось я памятаю, як ён вечарам, калі вярнуўся, я яму кажу: пакуль ты быў на лецішчы, вось тут адбылося такое і такое. Я хочу адразу сказаць некалькі слоў наконт, як я здымаю свае вот такія відэа. Якія мае прынцыпы? Па-першае, я заўсёды стараюся перш за ўсё павітацца са сваімі гледачамі, прадставіцца. Вось я гэта і зрабіла ў пачатку. І мне не падабаецца такое правіла, якім зараз усе следуюць, все, хто здымае відэа, і афіцыйныя журналісты, такія прафесіяналы, і блогеры, што вось чамусьці хтосьці прыдумаў такое, што гледачы глядзяць первые 5-7 секунд. І калі за гэтыя 5-7 секунд не сказаць, пра што ты будешь казаць, то яны перайдуць на іншы канал. Ну, это дрэнныя гледачы. Я на такіх гледачоў не арыентуюся. І таму трэба спачатку сказаць тэму, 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 пра што, а потым толькі можа прадставіцца і павітаць гледачоў. Зараз все так робяць. Я гэта супраць гэтага, таму што я настаўніца. І вот уявіце сабе ж, каб настаўніца альбо выкладчык прыйшоў на лекцыю, на занятак, на семінар і адразу произнёс тэму занятка і пра што будзе ісці прамова, а потым толькі павітаў сваіх слухачоў. Ну, гэта как-то нелягічна, нелягічна. Мы перш за ўсё, калі кудысьці ўваходзім, мы мусім павітацца. І я заўсёды люблю ісці супраць цячэння, таму што калі ўсе кажуць, вот як надо відэа, я наадварот раблю так, як лічу патрэбным. Гэта з адных маіх прынцыпаў, што я заўсёды спачатку вітаюся, прадстаўляюся, а потым кажу, што лічу патрэбным. Па-другое, мой прынцып такой, асабліва калі я кажу на больш-менш палітычныя такія тэмы, я ніколі не произношу імёнаў і прозвішчаў, якія я альбо, ну, па некалькім прычынам. Першае, это я не хачу произносіць, таму што не паважаю і лічу, што гэта занадта вялікі гонар, каб я, напрыклад, вось простая жанчына, лішні раз давала рэкляму гэтаму прозвішчу, гэтаму чалавеку. Таму я не называю гэтае прозвішча, каб не создаваць эту рэкляму. Раз. Па-другое, не хачу, не паважаю гэтага чалавека. Два. І тры, я называю толькі тыя імёны і прозвішчы, якія я хотела бы произнести. Тады я это произношу намеренно, мэтанакіравана. Ну і яшчэ одна прычына, калі не называю, гэта ў мэтах бяспекі. І как бы уласнай бяспекі, і бяспекі, можа, тых людзей. І таму я ніколі не называю, я знаходжу такія, как сказать, синонімы, эвфемизмы, описательные какие-то выражения, і я іх тады называю. Так вось, я буду называць гэтага альбо былы палітвязень, альбо блогер былы. Ну і вось я і хочу сказаць, што калі мы вернемся сваё ўражанне, чаму я так сябе паводжу, чаму я не знаходзіла часу вот сесть записать відэа, але у адной соцсеткі я кое-что писала. І, конечно, як вось гэтая дзяўчына, маладая жанчына, вось в гэтым відэа, якое я вам рэкамендую, яна кажа: «И пусть я выскажуся, потому что пусть я стану изгоем, пусть от мяне отпишутся, пусть мяне я буду одна, але я ўсё роўна выкажуся». У меня такое же пачуццё. Я ўжо давно адчуваю, што я стала изгоем, таму што я заўсёды альбо пішу, альбо выказваю і не баюся гэта рабіць. І я, конечно, хотела бы, мне бы вельмі хацелася, каб і іншыя мои суайчыннікі не баяліся крытычна і аб'ектыўна выказвацца, калі што ўбачыць, аналізаваць памылкі альбо указваць на іх. Ну, без гэтага няма рухання наперад. Ну, а я, паколькі яшчэ і выкладчыца, настаўніца, указваць на памылкі — гэта маё професsion de foi. І вось, вяртаючыся туды ў 20-ы год, І нават раней я хочу сказаць, што YouTube я пазнала ў 2013 годзе, і ў той же год я открыла свой першы канал. І дзе зараз Марыяна Гру 1, дзе там песні ў асноўным, але калі вярнуцца на самы пачатак, там такія відэа былі. Лишь бы что, я тады вучылася рабіць відэа, как их закачивать на канал. Ну, это все моя гісторыя, маё жыццё. Але мне вельмі падабалася, што я на Ютубе магу глядзець іншыя відэа іншых людзей. Гэта была альтэрнатыва тэлебачанню. Но это было такое новое, я просто была ўражаная. І тым больш, калі я могла зрабіць сама штосьці. Таму я вучылася вот рабіць гэтыя відэа і заліваць на канал, і я была шчасліва, што яны уже там, і я магу іх бачыць, і хтось яшчэ можа пабачыць. Там я бацькам прысвяціла, і ўсё. Але шлі гады. Наступил, значит, был 13 год. 14 год. Мы ўсе ведаем, што ў канцы, у лістападзе 13 -го года ва Ўкраіне, ў Кіеве адбыўся Майдан, які пачаўся ён. Ён адбыўся, ён пачаўся. І все мы ведаем, што ўжо ў 14 годзе у лютым пайшлі здесь падзеі, пачалася стральба, ну, па сутнасці пачалася вайна. І был акупаваны Крым. И, конечно, это были такие падзеі, што не сачыць за імі было немагчыма. Я была вельмі шчасліва, што існуе такой YouTube. Я пачала слухаць, слухаць, глядзець, таму што мы ж прывыклі толькі тэлебачанне, афіцыйныя какие-то праграмы, навіны і, ну, тады аналітычных там былі, не былі. У Беларусі ўвогуле нічога там, што там было, я не памятаю. Але вось мяне ўразіла тое, што мы можам вот даведвацца пра навіны альтэрнатыўна тэлебачанню. І я кажу пра свой асабісты жыццёвы вопыт. І вось дзесьці, я памятаю, у 17-18 годах я открыла для сябе такое слово, як блогер. Я пачала, ну, у сувязі з этим падзеямі у Крыме, з яго акупаванасцю і рознымі іншымі падзеямі, на Ютубе сталі з'яўляцца блогеры, якіх я открывала аднаго за аднім. Я памятаю адзін, памятаю, малады такі хлопчык, мне здаецца, з Пермі. Ён так рэзка выказваўся наконт правителя России. Меня гэта вельмі ўражвала. Як так можна? Мы ж прывыклі, што па тэлебачанню ніколі такога не пачуеш, а і яны ты адкрытым тэкстам там характарызавалі гэтага правителя і ўсе падзеі. Потым, я памятаю, я открыла, такой быў качок, я его называла, такі спартыўны такі мужчына, і часам ён з жонкай, ён записывал такі відэо, таксама крытычнае для правителя нашай усходняй краіны суседкі. Далей я открыла, такой быў камікадзе, такі хлопец, і ён нібы дагэтуль існуе, я зараз не ведаю. Ён такі маленькі макушачкі сябе рабіў у правым ніжнім вуглу, а сам даваў такі матэрыялы, дакументы, уже відэа з розных точак или кропак Расеі, і каментаваў іх, і цытаваў, і, конечно, клейміў таксама позором ўсё тое, што робіцца расійскімі ўладамі на той момант. Для мяне это было таксама вельмі цікава. Потым я открыла такі канал, і ён так і называўся «Дальнобойщик». Яго, мне здаецца, звалі Олег Романов, что ли. Зараз я его згадваю. Ён ездзіў на траке, такі прям за рулём, рабіў свае відэа. Уключаў камеру, в асноўным на дарогу, а часам паварачваў на сябе, альбо ён останавливался, спыняўся дзесьці на сваім траку, і ўжо на сябе ён такі, ўжо он был украінец. І такія рэпартажы наконт, ну, значит, той палітыкі, там ужо шоў Донбас. Донбасс, вот это все, что Россия не только Крым, а уже там шла война. Вось. І ад яго я пачула такое выражение ўпершыню, это «за поребриком». Вось там за поребриком. І ён таксама, для меня это просто было, я заслухоўвалася гэтымі ўсімі блогерамі, ну, вось да пачатку 20-го года. І, конечно, гэта было звязана все з падзеямі ў Расіі. І раптам, я зараз памятаю, у студзені, і калі ўжо пачаўся і кавід, і у нас ужо пачалося, ну, была сесія ў студзені, я знаходзілася дома. Ну, можа, я съезжу на іспыт, а потом приезжала, вярталася дадому. Я памятаю, што ў студзені 2020 года мне как-то YouTube порекомендовал, я раптоўна побачила такі канал «Страна для жизни». Я туды нажала, пачала глядзець. І вось там бачу такі блогер, высокі, поўны, статны такі, такі вельмі актыўны, але пра Беларусь, не пра Расею, пра Беларусь. Ён ездзіць па краіне і здымае, значит, розныя там, я памятаю, хозяйства, эти гаспадаркі, какие-то заброшенные кароўнікі, што робіцца ў краіне, як жывуць простыя людзі, этим, сяляне у розных вёсках. І больш таго, ну, да якога стану ўсё это дошло, ён паказваў, так? Мы таму па афіцыйнаму нашаму тэлебачанню мы толькі ведалі іншую краіну для жыцця, як всё добра, як всё прылізана, прыглажана, і слухалі толькі маналог аднаго чалавека. На той момант з 94 по 20, 26 гадоў мы слухалі адзін маналог. Гадзінамі, гадзінамі, часам цягнуўся гэты маналог па 3, 4, 5 гадзінаў. І тут такая альтэрнатыва, што мы бачым рэальнае жыццё Беларусі. Вот это мяне ўразіла. І мне вельмі спадабаўся гэты блогер. Але вось такая у меня чамусьці была такое со мной, што я никак не могла запомніць прозвішча гэтага блогера. А тады ва «Уральскіх пельменяў» быў такі Сергей Ніціеўскі, з якім яны потым пасварыліся, а ён быў кіраўніком, яны пасварыліся, ён там штосьці абвінавацілі яго, ён пакінуў потым «Уральскія пельмені». Але я вельмі добра памятала Сергей Ніціеўскі. І вось муж прыходзіць з працы, я яму кажу: «Паслухай, я такой цікавы блогер, да, это паказвае беларускія вёскі, там маленькія гарадкі». І галоўнае, ён даваў мікрафон простым людзям, чаго мы не маглі пабачыць па тэлебачанню ні ў расійскаму. А ён ім даваў беседу, задаваў пытанні, і простыя людзі казалі, як яны жывуць. Просто это было такое новое ўражанне. Я ему кажу: «Ну, такі Сергей», я его никак говорю, такі типа Нитиевский, вот я заўсёды. І, можа, месяц, месяца два никак не могла запомніць гэтае прозвішча. Ну, потым неяк запомніла. І мяне гэта ўразіла, мне он спадабаўся. І спадабаліся вот эти рэпартажы. І все мы памятаем, як аднойчы ў адным горадзе, не памятаю якім, где-то на беразе, да, на какой-то набережной, ён даў мікрафон адной жанчыне. І гэтая жанчына произнесла такую пламенную прамову про рэжым, пра ўсё гэта, что там был больш мільёна праглядаў, такой выстрел, выстрелила вот гэта відэа, і мы все глядзелі і былі ўражаныя. І так здарылася, што, ведаеце, вось гэты блогер аказаўся у нужным месцы у нужны час. Ягоныя відэа, дзякуючы Ютубу, яны ось просто как зерня упали на землю беларускую и стали прорастать, да? Уже а почва была готовая, потому что за 26 гадоў беларускія людзі настолькі ўжо былі стомлены ад гэтага рэжыму, і, ну, уяўляеце, Словам «рэжым» я таксама называю практычна аднаго чалавека. І, ну, уяўляеце сябе, калі 26 гадоў, ось я памятаю, у савецкі час Брежнеў знаходзіўся ва ўладзе ўсяго 18 гадоў. І як нават нашы бацькі, дарослыя уже казалі: «Ну, так надоел». А не кажучы пра нас, студэнтаў. Мы тады былі, я была студэнткай, мы вучыліся ў ін'язе, мы просто ржали над гэтым чалавекам. У нас там один хлопец на курсе, ну, так добра его парадзіраваў, да і шмат хто парадзіраваў, да, нават Геннадий Хазанаў і гэтыя юмарысты, всякие гумарысты. А вось, і мы все ўжо былі стомленыя, і он уже абрыд, і все пачалі над ім смяяцца. Дык гэта было 18 гадоў, а у нас уже было 26 гадоў. І людзі настолькі стаміліся ад гэтага аднаго чалавека і ад гэтага маналога аднаго і таго же голасу, іміджу, жестикуляцыі, што просто вось гэтыя віды, гэты блогер упаў просто на такую плодородную почву, зямлю, адкуль полезли все ростки протестов. И я могу смело сказать, что, ну, это меня не тычыцца. Я и мой муж, и мы на той момент, ну, практычна я могу сказать без ложной скромности, як і шмат якіх суайчыннікаў, самых сумленных і вумных людзей, якія і зараз за мяжой, могуць быць унутры краіны. Шчыра кажучы, з 94 адразу года, нават раней, з 93-го, пачынаючы з парламенцкіх этих дэпутатаў і гэтак далей, мы ўжо даўно, ад самого пачатку бачылі, што гэта такое прыйшло да ўлады. Я памятаю, в 96 годзе было абнулён тэрмін, я думаю, вы памятаеце. Гэты рэжым сам сабе абнуліў, і как бы пачатак пачаўся з 96, 2 гады ўжо ўкраў беларусаў. Потым у 99, а мы отсчитывали 94, першы тэрмін плюс 5 гадоў, 99 мы кажам: «Всё, давай, come on, baby». Ну, мы ўжо там бароліся, але ён адлічваў з 96. 96 плюс 5, значит, наступныя выбары, 2001 год. В 2001 годзе асноўны такі был Ганчарык: «Ой, боже, ну, можа, яшчэ не надышоў час распавядаць мне пра тое, вот пра маё ўражанне з тых часоў». І в 2001, і 2006, і 2010 годзе, ну, асабіста для мяне ніколі не было гэта адкрыццём, што і супраць чаго мы і гэтак далей. Але большасць суайчыннікаў, яны спалі, яны з адкрытымі вачыма. І вот і так здарылася, што пасля брутальнага разгону 2010 года выборы 2015 года рэжым праскачыў на ура, на белом коне. І гуляючы ў хакей, развлекаючыся, была цішыня, мы нічога ніхто, таму што уже больш вумныя людзі зразумелі, што, ну, бессэнсоўна. Няма ні моцы, ні сілы, ні і гэтак далей. Адні паразы. Але вось как бы рэжым пачаў радавацца і как бы, можа, згубіў некую бдительность, і к 2020, я не ведаю, як гэта, ну, я лічу, что это с появлением вот Ютуба и вот этих блогеров. И не только гэты был блогер, ведь мы ведаем имёны некоторых іншых, которые вось сидят за кратами, можа, адзін з іх вот недавно ці выйшаў, ці не, ну, конечно, ім вялікія тэрміны далі. І гэта было новае такое яўленне, і мы, дзякуючы гэтаму Ютубу, праснуліся большасць беларусаў. Я памятаю, калі я глядзела ў напроставым эфірах вот гэтыя чаргі паставіць і пакінуць подпісы на Камароўке. Нашы незалежныя СМІ оттуда вялі наўпроставыя рэпартажы. І я глядзела, і они шмат каму давалі таксама мікрафон, і простыя жанчыны, людзі, мужчыны, моладзь, сталыя жанчыны просто шчыра казалі. Было ж бачна, што гэта нейкія не актывісты. А вось за тыя 26 гадоў, калі вось самая лепшая частка беларускага грамадства, самая актыўная, вумная, сумленная і дальнабачная, змагаліся з гэтай сітуацыяй, то гэты рэжым называл гэта пятой колонной. Опять пятая колонна. Да? Ну и там казалі, там 500 чалавек в гэтай пятой колонне. Ну, там было нашмат больш, але это было какой-то колькасць людзей. Тут было бачна, што гэта абсалютна людзі, якія не маюць дачынення ні да якіх пятых калон, десятых калон, нічога, абсалютна апалітычныя, простыя жанчыны, якія працавалі ў розных месцах нашай краіны, і яны просто адчынілі глаза, вочы і пабачылі, што ну ўсё ўжо, вот тут ужо тое, што я адчувала у 2001, не кажучы пра іншыя гады, яны вось раптам гэта адчулі. І я, напрыклад, маё асяроддзе, мае калегі, мае сяброўкі, прыяцелькі, які былі абсалютна апалітычныя, ніколі, і яны наадварот казалі: «Чё ты всё время, чё ты, чым ты незадаволеная? Ну что такое? Ну такой, такой, ну такой, такой, ну прамова чарговую на 5 гадзінаў, ну мы не звяртаем увагі». Але, ведаеце, в 20-м годзе яны же казалі: «Якую маеш, мела ты рацыю, сапраўды, мы просто, я просто, ну, цытую, я, говорит, уже не могу, мне фізічна уже, я не могу не чуць, не бачыць, і як уяўлю сабе, што і яшчэ на 5 гадоў, а это уже 31 год». Не тады, ў 20-м казалі, яшчэ уже за 26 гадоў, а тут яшчэ. І вось вот это все сложилось, вось как пазл. И YouTube, и вот эти вот видео, и конкретно видео вот эта «Краіна для жыцця», і астатнія, ну, блогеры таксама, і падзеі, все эти вот эти наўпроставыя рэпартажы. І все люди падняліся ў адзіным парыве. Але хочу сказаць шчыра, што калі я студзень, люты, сакавік, там красавік, калі я глядзела вось гэтага блогера, пакуль ён паказваў это відэа, это было адно, мне он падабаўся. Але ўжо к траўню, калі я стала бачыць, як ён збірае подпісы, а так здарылася, што то ли яго не зарэгістравалі, то ли што, чаму з подпіси за ягоную жонку-то? Значыць, ён, у тым ліку вось тую правакацыю у Гародні, дзе яму устроілі і взяли яго. Мне, я памятаю, мне ўжо ён не падабаўся. І мне не падабалася гэтая кандыдатка. Тлумачу чаму. Людзі стаяць гадзінамі ў гэтых чаргах, каб аддаць свой подпіс. За каго? У меня ўзнікла пытанне: так а хто это такая? Як яна выглядае? Што яна кажа? Якая ейная праграма? Што к чаму? І гэтак далей. Ну, там яшчэ былі іншыя кандыдаты мужчыны, мы все ведаем гэтыя прозвішчы, называць не буду. Але вось все как бы. Но папулярнасць гэтага блогера і яго прозвішча ўжо на той момант гучала паўсюль, как бы все ведалі. І калі яго не зарэгістравалі, а ягоную жонку, то срабатывала вось гэта прозвішча. Просто прозвішча. Таму што зараз, калі кажуць, за яе ўсе прагаласавалі, за яе ўсе. Яе ніхто не ведаў. Я памятаю, як. Мне не спадабалася. У тых Гораднях, дзе потым здарылася правакацыя, его арыштавалі. Ён хадзіў з мікрафонам, з сваімі паплечнікамі, там такая толпень людзей такая, значит, сабралася. Ну, все это ведаеце. Я памятаю, як гэты хтосьці его пытаецца, то ли это даже жанчына-правакатарка. Вот вы кажаце, вось, і называют имя и фамилию ягонай жонкі. Вось вы кажаце, вот яна, аддавайце за яе галасы. А где яна? Чаму яе самой няма? Чаму яна к людзям не выходзіць, не беседуе, не кажа, не агітуе за Ось. А ён і кажа: «Як это яе няма?» Они говорят: «Так а где яна?» А он говорит: «Ось как это нема? Вон яна, ось же яна». І показывае усяк назад. А я говорю, а она поверила, эта женщина такая выглядает, где? Ну, сапраўды, і я так сам думаю: опа, няўжо яна там прыйшла сама? Ось. І я нават раней, каля Камароўцы, калі я бачыла, я таксама думаю: ну а што все вот за яе? А хто она такая? Як яна выглядае? Ні голаса не ведаю, ні іміджу. І тут ён і кажа: «А вось яна». А где? І он так падыходзіць, пайшоў туды. Глядзіце. І ведаеце, я настолько, у меня вот это такое было негатыўнае эмацыйнае, і мне ён не спадабаўся, і яна адразу, всё, у той момант я іх вычеркнула, выкрэсліла со сваіх спіскаў. Вообще, ввогуле. З павагі. Значит, там стаіць плоская, картонная, у чалавечы рост, рэальны, ейная такая фигура, причем яна плоская, сзаду не разрисована, размалявана, а только вот с этого. І ён такі абыходзіць гэтую фігуру, і жанчына за ім там цягнецца. Говорит: «Вот же яна». І сам же этот оператор, які за ім хадзіў, показывае. І там вось я ўпершыню на этой картонной хреновине я побачыла вось гэтую так званую кандыдатку. Ну, конечно, люди были расчараваныя. А ён такі задаволены, з таким гонарам, мол, ой, як я вас наколол. Ну, это было так непрыгожа, что мне уже і да гэтага вось как бы я не падабалася мне. Штосьці мне ўжо ў ім, ну, было не падабалася. У параўнанні з тым, што я адчула, што «О, як можна казаць пра Беларусь, паказваць гэта месцы ў студзені 20-го года», то ўжо к траўню я вот ужо памятаю, што мне он штосьці был антыпатычны. Ну, я бачу, ну, няма уму, няма, ну, вот толькі у него этот креатив, это насекомое называть, і вось гэты рэч, там, прыхлопнем, прыстукнем, і как бы гэта было ўсё так прикольненько, але, ну, несур'ёзна. Каб зваліць такі рэжым, это было несур'ёзна, я это ўжо пачула, адчула, что это всё, вот як правильно зараз сказаў Зенон Пазняк, балаган. Балаган пачаўся ўжо тады. Он обалаганивал вот эту сур'ёзную палітычную барацьбу і ўсё тое, што накапілася ў людзей за гэтыя гады, а ён вось это во ўсё ператвараў. Ну, людзі ўжо папулярны уже ім, а хто яшчэ? Вось как бы так. І таму ён стаў папулярны. Ну, а потым так здарылася з гэтай вот картоннай, это мне это вообще ўжо. Я вот на той момант мне не падавалася. І далей, калі яшчэ працягваўся збор подпісаў, я так і не бачыла, каб яна где-то всё. Пакуль яны не сталі там, как-то это было, у трох ужо создали гэты трыумвірат з гэтых трох жанчынаў, все захапляліся, гэтыя жесты, да. Вось, і было так прыгожа, все такія, типа, маладыя жанчыны. І нават мои самые близкие люди, не буду их называть, захаплялись: ой, как классно, ой, молодцы, стали объезжать, и в Берасце, я памятаю, вялікі мітынг, і там, і сям, і там, і сям. Але я ўжо тады казала: ну і чё? Каб зваліць такі рэжым, ну, это опять карнавал, балаган, это все так, игрулечки, бирюлечки. Что я побачила на простом эфире? Муж, этот блогер, ездил по краіне, и они спыніліся на какой-то. запраўцы папіць кавы. І яму сябры прынеслі кавы і штосьці перакусіць, і ён как раз вот, дзе руль где-то сидит, і тут ці сябры здымаюць сзади, как бы я бачыла. Там заўсёды какой-то камерамен, все здымалі, они же блогеры, они как бы так это все. Это, дарэчы, был наўпроставы эфир зноў. Яны как-то стрим вот этот вели. І тут тэлефануе гэтая жонка. І я ўпершыню пачула, ось тады я пабачыла ейны імідж на той картоннай хреновіне, а тут я пачула ейны голас і асаблівасць яе гаварэння. Што я поняла з этой размовы нават, что, ну, чалавек сразу интроверт, без гумару. Она ему кажа: «Мяне зарэгістравалі». Ну и он пожартавал там, начал. И как бы на яе месцы я бы хотя бы, ну, усміхнулась, засмеялась бы і штосьці сказала ў адказ, ну, як у нас з мужем прынята. А яна вообще мимо вушэй. Всё, да. Я поняла, все, я зразумела. Занудная какая-то и без гумару. Ну, у него гумора хоть отбавляй. Они как бы такие супрацьлеглыя такие фигуры, крайние такие. Один другой. І можа, у сям'і гэта добра, але для палітыкі і для палітычнага гэта, ну, на мой погляд, это просто, ну, никуда не годится. Я потым глядзела на гэта все. И, конечно, приняла решение, як і ўсе мінулыя выборы, не ходить на гэтыя выборы, не голосовать. Я у 94-м і ў 2001, мне здаецца, можа, пашла так пратэстна за Ганчарыка. Але разумелі уже тады, што это все бессэнсоўна. Ну, а далей я на самі выборы не хадзіла. І зараз вот калі кажуць: «Ну, а які памылкі вы как бы можете адзначыць у сябе?» І я шчыра скажу, конечно, все папярэднія гады этих выборов я не ходила. И, конечно, в 2020 я уже давно, вот в гэтым траўні, я приняла решение, и потым, вот это еще до выборов, приняла решение, что я у гэтым балагане ну, не буду прымаць удзел. Потому что я ўжо бачыла, что будзе параза. Ну, это все несерьезно. Это триумвират, вот это все. Основных этих змагароў ўжо не, яны за кратамі і кандыдаты. Это все будзе чарговая параза, і чым яна будзе больш вялікай, тым больш я буду плакаць, рыдаць і перажываць. І каб будзе себя аградзіць ад гэтых думаю, я лепш не буду там прымаць удзел. І вось моя вялікая памылка: на мяне сталі давіць мои самыя блізкія людзі. Не буду іх называць. Іх было нават трое. І яны сталі пераконваць мяне: «Давай, вот это белая Лена, ля-ля-ля, там эти назиратели, и ты свой голос, ты тым абароніш тым самым свой голос, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля». Хотя я разумела, ничего не того. І я просто у апошні дзень, можа, накануне, я приняла, ну окей, думаю, ладно, схожу. І мне яшчэ было цікава, як будзе, які назірацелі там будзе, тым больш я ў той школе працавала, я ведала дырэктарку, я ведала настаўнікаў, членаў камісіі, этих чальцоў камісіі, я хацела паглядзець ім у вочы, як это все будзе вось таксама з гэтых пазіцый. І я вырашыла пайсці і схадзіла. І гэта моя была чарговая памылка. Таму што зноў гэта было расчараванне і шкадавала і не адзін раз, што я пайшла. За каго я дала свой голас, не буду казаць. І я адразу кажу, за каго б я не аддала, я шкадую, што я ўвогуле туда прыкаснулася. І ён быў уже за кратамі, потым все это здарылася тое, што здарылася. Все мы ведаем. І вось ён застаўся ў памяці людзей вось такім змагаром. І вось его вызваляюць 21 чэрвеня 25 года. І я, як заўсёды, сидела, рабіла свой чарговы відэапраект за кампутарам, а ну, калі я не працую з гукам, я, каб не губляць час, на сваім гэтым тэблет побач ставлю і заўсёды слухаю, гляжу на Ютубе, што он прапануе, уключаю какого-то блогера, какую-то передачу, какое-то интервью, могу послухать. І тут заглянула на YouTube, каб не гублять час, гляжу, у наўпроставым эфіры написано: «Прэс-канферэнцыя вось гэтага палітвязня». Я, ну, і вось як уключыла з таго моманту, з якога там шло, таму што я вот рада, што я, можа, не пабачыла как бы спачатку, што там было раней. Але мне хапіла пабачыць з таго моманту, з якога я падключылася. Ну і спачатку так, ну, з цікавасцю, што там, как там, конечно, была ўражана ягоным знешнім выглядам, звярнула увагу на ягоную жонку, на ейны твар. Я ж настаўніца. Вот вырашыць, разумееце, я як будто, калі я слухаю кагосьці адразу, это для мяне студэнт, які адказвае на іспыце, дае адказ. І я адразу, як сканер, як этот, на котором правду говорят, да, я адразу сканирую і ацэньваю чалавека ўсё. Твар, выражение, да, міміка, вочы вельмі важна, голас, body language, усё, жестикуляцыя, я ўсё ацэньваю, як і вы зараз глядзіце, слухаеце, глядзіце на мяне, слухаеце мяне, і таксама вы маеце права гэта рабіць. Але я больш глыбш, я прафесійная адразу. Ці праўду кажа, ці шчыра, ці што, да чаго, як паводзіць сябе, што кажа, як кажа і гэтак далей. І ўсе мы гэта, не толькі я, ну, я ў тым ліку. І вось так слухаю, стала звяртаць увагу на гэта ўсё. І раптам ён даходзіць да такого-то моманту, а я крыху отвернулась, тут раблю на сваім. І я думаю: плаче, что ли? Или мне пачулася? Я гляжу, отрываюсь от своих спраў, гляжу, а ён, гляжу, боже, я даже нават бліжэй поставила этот, что такое, что здарылася? Просто рыдает, и плачет, и сопли, и это все, и твар руками закрывае, и у колени на это, и так некалькі разоў, і далей потым крыху супакоюся, потом пачынае пра штосьці казаць і зноў рыдае, просто не плача, ну там, ну слегка там, но я не ведаю. І вось першае маё ўражанне — это глыбокае расчараванне. Я магу ўсё разумець. Ну так, за кратамі, ну да, ой, эмоцыйны, ой, и тут же сердобольные белорусы пачалі: «Ой, ну это же эмоционально, он такой бедненький такой, а что-то мы про другого, который старэйшы за нас с мужем на 2 гады, які там сидзіць, асноўны наш палітычны канкурэнт ягоны рэжыму. Калі ён выйдзе, будзе так же рыдаць, я таксама расчаруюся ў ім, у любым чалавеке». Тым больш, глядзіце, на этой прэс-канферэнцыі ён сядзіць. У цябе побач жонка, а у них няма побач ні мужа, ні жонкі, ні бацькоў, нікога. У тебя тут побач дзеці, а у них нікога няма. І яны толькі што з тобой былі вызваленыя. І яны сядзяць, і таксама там жанчына, старэйшая за мяне, моя калега, і распавядала таксама пра штосьці, но она не плакала, не рыдала. Гэта было так, ну, как бы так убого на гэта ўсё глядзець. А галоўнае, што я пачула, што ён плакаў ад вялікай жаласці да сябе. Не да таго, што там пакуты или што. Ему было больш за ўсё сябе жалко, бедненького, што і прыбіраць прыходзілася, і то, і сё. Пры гэтым Вы не заўважылі? Ён кажа: «Я ў адзіноце, я там это, я нічога, ой, в такой інкамунікаце там такой сякой». Это жонка 155 раз это вывучыла, гэтае слово «інкамуніката», і уже вообще вовсюль паўтарала. Але што не кажу, ён это ведае, ён ведаў, што где што, ён ведаў, как что где, кем і все падзеі, все ведаў, все ведаў. І прычым не толькі за вось гэты там апошні час, калі там ужо вызваляць сабраліся. Ён ведаў ужо там раней. І гэта было как-то не так. Потым ён говорит: «Я все перачытаў там». Так ты там кніжачкі пачытываў, да? Ну так можно, так веди себя мужна. Ну так что это лидер? Нам такі патрэбны лідар? Какой там лідар? Ну, значыць, а потым, это быў толькі пачатак майго расчаравання. Ну, а потым ён сам. Тут за яго нічога не прыйшлося рабіць. І ён пачаў лётаць, выказвацца і нагаварыў такого, что, конечно, просто, ну, правильно Зенон Станиславович сказал: «Балаган, а это скоморох», так? Не, он так не казаў, это я уже додаю. А гэта галоўны скамарох, такі масавік-зацейнік. Ось і ўсё. Што я яшчэ заўважыла зараз, калі ён апынуўся, не разабраўся з сітуацыяй. Ну а хто? Я лічу, што перш за ўсё ему мусіла вот это, павінна была ягоная жонка все распавесці і ему патлумачыць. Ну, калі яна сама нічога не разумее і прывыкла толькі слухаць іншыя думкі, то яна і не змагла как-то паўплываць. Ну, это мне ясно. Але тут же хітрыя дарадцы і дарадкі яе атачэння тут же ўзяліся за яго і понялі, спачатку думалі хайпануць на ягоным іміджы і пачалі: «Вау, вау, вау, дадатковыя гранты, сейчас все». У них уже малые Васюки, малый офис ператвараецца ў Белый дом, да, нумар два. Вось, і яны ўжо і сустрэчы там уже з Трампам. Я, дарэчы, не здзіўлюся, калі они да Трампа дойдуць. Такі, толькі как бы, ну, как бы вынікі, что там, это толькі для фатаграфій. Толькі. Дарэчы, калі вызваліліся, хочу звярнуць увагу вашу, калі вызваліліся гэтыя людзі, ну-ка згадайце, каго вы пабачылі, хто хайпануў? Галоўны дарадца. І з тым сфатаграфаваўся, і з тым, і з усімі, і аддзельна, і асобна. Вось гэта стыль, які падказвае гэтай лідаркі калекцыі і яшчэ прымазацца і нафотаграфавацца, і гэта все-таки пыль в глаза пусціць і как бы хайпануть. Вось і ўсё. Они вырашылі, спачатку думалі, у них атрымаецца тут так, а потым зразумелі хутка, што он сабою уяўляе, што трэба, можа, лічыць псіхалагічна, патлумачыць шмат чаго. Они гэтага не зрабілі, они апазоріліся, да, у першыя дні. Потым ужо позна было казаць: «Я ад свайго імя прашу не крыўдаваць». Все. Мне хочется сказать: какое имя? Как бы, а ты кто от своего имя? Табе было трэба ў першы вечар і ноч правесці, бессонную ноч, і все ему патлумачыць. Напэўна, так і было, але ума не хватило, можа, штосьці сказаць, патлумачыць. А потым яны ўжо вырашылі так: да, на якія ж грошы ён пачаў летаць, на якія дакументы? Вось же палітзняволеныя, якія толькі што з ім вызваліліся. Они все без дакументаў, чакаюць дакументы, нікуды не могуць, ні грошаў няма, нічого, ім все дапамога. А ён уже скача, что это за вип-персона такая? Туды-сюды, по самолетам, по этим ивентам уже пошел. Головокружение от поспеху уже пошло, поехало, уже у него уже вау, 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 у мозгу за все это. Я самый популярный, я першы джентльмен. А потом, ой, это уже был жарт. Нічога, ён на полном серьезе это казаў. Так что не надо трымаць іншых людзей за дуракоў. Потым яны вырашылі: ага, давайте звернемся что, до беларусаў, давайте мне на аднаўленне, на дапамогу. Вось. А потым там невядома, ці здадут беларусы. Вот ты сдавала? Нет. Ты сдавал? Нет. Я не сдавала. Не сдавала. А ён кажа: «Ой, наздавалі ему, насабіралі на аднаўленне, вось адкуль грошы, на які ён будзе туды-сюды летаць і ездзіць, а не то, что на жонкіны». И они, это все до них тоже доходит, и они как бы быстренько меняют эту свою тактику. Вось, і потым уже прыслухаліся, что давай езжай, немного отдохни, адпачні, аднавіся, і з ім трэба працаваць. Там, конечно, его зараз все. А тут же ему и ахову, і ўсё ўжо, і у него уже поплыло. Але я з ім таксама ўсё ясно. Мне вот з рэжымам с асноўным все ясно. Мне не трэба вось, как некаторые постоянно: вот он такой, он сякой, про основной режим. Он там то, он такой. Да все з ім за 31 год уже давно все, уже наперед все ясно. Вось. Таксама вось неўзабаве будзе 5 год. Для мяне это все 5 год, 9 жніўня для мяне і не было, але, ну, просто канчаткова я ўвогуле і не ўспрымала і раней. Астатні вы можете как хотите успрымаць і ўнутры краіны, і за мяжой. І каго лічыць лідаркай, каго лідарам, а каго не лічыць лідаркай, не лічыць лідарам. Маё такое права і меркаванне, я ніколі не лічыла з самага пачатку і не збіраюся лічыць. Вось, і я просто хочу вытлумачыцца, вось как бы сказать: сябры, ну, вось вы кажаце, вот ён палітык, ён палітычны лідар, ему таки надо обновиться, подлечиться. Но давайте вы так подумайте вообще, политик вообще мусіць мець адукацыю, а то и две, да? Мусіць мець какой-то бэкграунд, какой-то нормальной працы, палітычнай, арганізацыйнай, там штосьці такое, да? Какое-то, ну, развіццё, адукацыю. Мусіць, ну, чтоб паважаць яго, да? Ах, ну, больш-менш прыгожа казаць штосьці. Мусіць, ну, паглядзіце на ўсіх лідараў. І нават вот калі возьмем Зяленскага, я его ніколі не баюся называць, і таму што я паважаю, у него вялікі бэкграунд. Это комік, он актёр. Ён шмат чаго казаў і заўсёды быў лідарам і ў камандзе КВН, і ў этом 95-м квартале. І вакол яго ўсё астатняе было. Ён быў лідар, і язык у него подвешен, і, ну, і все якасці. І потым вот это вот фильм этот спрацаваў, «Слуга народа», і гэтак далей. Ну, такой бэкграунд. І зараз ён і даказвае гэта. Які бэкграунд мы маем? Вось кого лічыць такой вялікай лідар? Ай-яй-яй, слюни пускаем, все уже яна нам Богом данная. Ну, калі Богом данная, я гэта тады, конечно, нічога не кажу. Ну, ради этого же Бога. Калі ласка. Ну, глядзіце, якая адукацыя, да? Ну, я вось працавала на філфаку галоўнага вуза краіны. Я ведаю не понаслышке, які студэнты в асноўным вучыліся на філфаку. Ну, лічаныя единицы былі зорачкамі. У мяне у кожнай групе з 18-16 чалавек 2, 3, 4 дзяўчыны, максимум 5, можа, чалавек былі, ну, какие-то умные, крэатыўныя, ну, з якімі можна мець справу, з якімі я рабіла там асноўныя праекты. Я іх вельмі паважаю, дагэтуль памятаю іх імёны. Ну, малайцы, я іх люблю дагэтуль. А 95% это была шэрая маса. І, конечно, былі такія дзяўчыны, якія все вывучвалі наизусть, прыходзілі на шаг вправо, влево, не адразу бачна, думак не, няма, свайго меркавання няма. Там все, ну, что ты, ну, цябе что там? Конечно, а десятки прамовы не ідзе, девятки прамовы не ідзе. Ну, там 6-7 это проскочу. Самая ганебная адзнака была четверка для мяне. Это проскочил просто. Потому что калі 3, это уже не сдал. іспыт. А каб ты праскачыў самы слабы, ну, ідзі далей, окей. І, значит, ведаю я вот это вот, какая адукацыя. Потым, но галоўнае, даже не ў гэтай, ты, да, напрыклад, любая адукацыя, але ты потым где працаваў? Ты працаваў дзесьці па сваёй спецыяльнасці, ты які-то маеш вопыт у сваёй спецыяльнасці, які-то дасягненні. Так это вельмі важна. Вельмі важна, які ў него бэкграунд. І потым, чаму то вы так адметаеце, а чаму это он ездзіў у Крым? Придумал некую легенду. Это же все придумано уже. За 5 годов можно было придумать. Я таки христианин, я ездил исповедоваться, у меня свой там батюшка. Это мяне вообще ввогуле адразу, калі б я ведала это ў 20-м, я нават і слухаць бы не стала ввогуле. Для мяне это адразу все ясно. Вот, тым больш мужчына, это калі он мужчына, у якога вот рэлігіі вся башка заварена, то для мяне гэта, ну, адразу все. Мужчына, еще жанчыны слабые, недалёкія, и, конечно, апынаюцца ў гэтую рэлігію і вераць у 21 стагоддзе, і там чалом б'юць. Але каб мужик там слёзы гэты, ой, не. І вось з такім бэкграундам, з такім тыпам нервовай сістэмы, з такой адукацыяй, з такімі всеми паводзінамі, поглядамі. Ну вот просто кожны мусіць падумаць і павінен і ўнутры краіны, і за мяжой. Ну, ці патрэбны вот нам, вам, табе вось такія лідары. Ну, каб толькі они існавалі, каб толькі они вандравалі. А теперь удвох такой семейный междусобойчик. Был просто междусобойчик с там, хитрыми структурками мутными. Теперь это будет уже семейный такі бизнесчик, вандраваць, сустракацца. Галоўнае потым, ну, каб мець вот это: я с тым сустракался, с тым сустракался, с тым сустракался, с тым. И везде, и вот там, у Европарламенте, и там, и сям. Это только хайповать. Вынікаў практычна зеро. И с такими амбициозными амбициями, и с такими диктаторскими замашками, как он где-то на каком-то ивенте затыкает рот женщине. Значит, так быстренько говорит: «Заберите у нее микрофон». Ну, уявіце сабе, гэта такі же нарцысс, такими же, да, и с такими же вот да ўлады імкнуцца. Так мы маем такого уже 31 год. Ну, зараз Злучаныя Штаты такога маюць. І вы хотите яшчэ далей? Ну, тады працягвайце. Маё меркаванне я не скрываю. Кремень у гэтым пытанні. Так што вырашайце кожны самі. І калі вы хотите далей, они сами в мінулым жніўні собрались и вырашили этот мутный междусобойчик. А нам пофигу, а мы не будем никаких. До новых выборов, а новых не будет. Ну, пакуль фізічная смерць этого режима не наступіць. Ну, колькі яшчэ гадоў, а там колькі гадоў, а там колька прыйдзе далей. Так што не дачакаемся. Таму это как бы назаўжды. Ну, калі вас это устраивает. Я вось задумалася, што моя прапанова такая была бы, да? Я, конечно, чисто поверхностно, чисто дилетантски. Вот глядите, вот калі мы ничего не можем, зрынуць режим не можем. Тут это все уже, да. Она и так нулевая была, и зараз полный ноль, полный вообще. Ось, а чаму, напрыклад, як у Швейцарії? В Швейцарії, глядзіце ссылочку, відэа, будут некалькі відэа, палітычнае устройство Швейцарии. Там урад состоит из семи человек. Жанчыны, мужчыны. І яны ад кожнага кантона, це, ну, вы послухайте все это, разберитесь. І калі мы ездили в Швейцарию, нам сябр наш таксама это, глядзіце, они по году, кожны год, один из этих семи урада, на какой-то там термин они избираются, ён как бы президент, і ягоныя функцыі там, послухайте в этих видео, разберитесь. І яны. Раўныя все, раўныя. І сярод раўных адзін прэзідэнт на адзін год календарны з 1 января по 31 снежня. Просто там что-то туды-сюды, куды ты там з кем-то сустрэцца, штосьці падпісаць. На наступны год іншы хтосьці. Я не ведаю, у якім парадку. І так, і гэта такая дэмакратыя, самая дэмакратычная. То есть нікому не даюць прыстасавацца да ўлады і таму, што я паглядзела, як краты, турма, так і ўлада вельмі змяняюць людзей. А вы не заўважылі? Хіба вы не заўважаеце, як змяняюцца людзі, якія прыходзяць да ўлады? Ну, я давно уже это разумею, яшчэ студэнтам казала: улада — гэта наркотык. І чалавек, які апынаецца ва ўладзе, ён нібы становіцца наркаманам. Ему пачынае падабацца эта эйфарія, гэта увага, это ахова, гэта туды-сюды, сустрэчы, фатаграфіі, сидзець за столом з лідарамі іншых. Это все так, это все, а цябе ўсе слухаюць. Ты ўваходзіш у пакой, і все, і ты просто кайфуеш ад гэтага. Ну, можа, не так они все показывают, как бы, как сапраўдныя наркоманы там уже валяются, кайфуют. Але ў душы ім все гэта пачынае там ім дверцу открываюць у машыне, там закрываюць за імі гэтую дверцу, там іх павезлі, адвезлі, тут іх пакармілі, там ім все, тут они туда, на прием. Ага. Это, ведаеце, сапраўды не кожны ум устаіць там з какой-то домохозяйки з грязі да ў князі, альбо з-за кратаў да хоча адразу ў князі, ў першыя джентльмены гэтыя. Вось она просто меняе людзей. Людзі становятся іншымі. Таму ёсць абмежаванне па тэрмінам. І я лічу, нават і напрыклад, у ЗША нармальна 4, за 4 гады чалавек змяняецца, а калі два срока 8, это ўжо ўвогуле ён столькі наробіць. Это мы бачым, он на месяцы колькі нарабіл уже за паўгады этот новы стары прэзідэнт. 5 гадоў мець, значыць, тэрмін, як у нашай краіне, это таксама шмат, сябры, это шмат, 5 гадоў. 10 — это ўвогуле ўжо все, это ўжо дыктатар. Ну, так нельга, не трэба так. Як у Швейцарыі, гэта такая добрая сістэма. Вось так, как бы ніхто не главный. И погоду, чтоб не привыкал, чтоб не зажиривался. І калі нават гэты год ён так как бы становится крыху глаўней за тых сямі, але ён таксама такой же, такі ж самы. Ён за гэты год не можа так унесці там, змяніць канстытуцыю, а я вот, мне спадабалася за гэты год, і я отменяю вот эту сістэму. Не. І яны таксама все на раўных. Трэба вывучыць і паглядзець. І, можа, беларусам трэба неяк вот так вот штосьці, какую-то такую сістэму зрабіць. Но так нельга далей. Так нельга вот с такими нулевыми делами. Ну, так и будем жить і увесь час узгадваць паўстанне Каліноўскага. Толькі вось як ён там, і жыць гэтым. Ось, альбо братамі Луцкевічамі. Ну, есть такая гісторыя беларусаў сапраўды заўсёды вечна ганимые, вечна эксплуатируемые, вечна, как это сказать, акупаваныя. Вось і ўсё. Ну і навошта нам такое? Трэба падумаць. Ну а калі, конечно, калі беларусам у асноўным ўсё роўна унутры краіны, яны і думаць забылі пра эту парочку, эту сямейную, этот междусобойчик. Значыць, а калі беларусы замежжа таксама уже многие і не хацяць, а многім абыякава. Вось яны выжываюць, як правильно кажа вот эта дзяўчына. І не да гэтага, трэба неяк выжываць. Таму, ну, і мы ўсе разумеем, што, ну, зараз мы не можам зрынуць гэты рэжым. Вось, тады трэба неяк вось. Ну далей, если вы думаете, что так працягваць, чтобы вось яна, а теперь яны, ну, это просто какой-то цирк. Дарэчы, яшчэ одну ссылочку, калі я знайду, паглядзіце под гэтым відэа, дзе Павел Усаў быў запрашоны каким-то русским кем-то, каким-то вядучым расійскім, і ён там добра, этот вядучы, кажа пра расійскую эту как бы апозіцыю і кажа, што карнавалізацыя вось гэтых сілаў происходит за мяжой. Что у российских этих всех как бы оппозиционных и Навальников этих всех, и этих, которые были таксама вызвалены, типа Яшин, Карамурза и так далей, и у тым ліку і жонка этого Навального, значит, ён там добра сказал, от слова «карнавал», карнавализация происходит, адбываецца. Ось нас там тутака, тамака, мы там та-та-та, канцэрты, шманцэрты, карнавал, традыцыі. Ну вот будем так. А тады навошта нам, калі мы вось так? Дык а навошта нам тогда вот эта вот тетка гэта? Ну, навошта? Так что, калі вырашыце нічого не мяняць, ну так мне уже ўсё роўна. Я для сябе давно вырашыла, і я кремень таких, я вообще вельмі не конфликтная, я люблю повеселиться, и видно, бачна по моим відэа, глядзіце, мои відэа вельмі мажорныя і пазітыўныя. Я раблю гэта шчыра, ось, але ніколі не ўспрыму ні той рэжым, у меня уже ні рэжымчык 2.0. Я лічу, і атачэнне, я ему не давяраю, я думаю, что это мои инсинуации, что як толькі яна была зарэгістраваная, яе тут же той рэжым атачыў сваімі людзьмі, якія прысасались як піявкі і ўжо ездзілі з ёй, нават я бачыла на простым эфіры з ёй у машыне там по Беларусі тады яшчэ 20-м годзе, як піявкі прысасаліся і цалкам курыруюць гэту персоналіці і з самого пачатку курировали і накіроўвалі ў нужны накірунак, які патрэбны таму рэжыму. І далей ад краіны, далей, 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 збірайце калекцыю фото, окей. І далей, так оно і вось все было профукано, час быў згублены, магчымасці все былі абнулены. І гэта было зроблена мэтанакіравана, калі я побачыла, хто, які прозвішчы апынуліся ў яе атачэнні, і, по-моему, снежні добавіўся яшчэ адзін чалавек. І калі это была уже апошняя кропка, все. Я тады поставила большой вялікі крыж на гэтым і ніколі нічога не лічу з таго боку і не чакаю. Такое маё меркаванне. Хто даслухаў до конца, малайчына, вялікі дзякуй вам. А у вас сваё меркаванне. Як кажа такі адзін блогер, які жыве ў Киеве, но он беларус, но он давно там жыве. І он кажа: «Паслухалі, але не верьте ніводнаму майму слову, а толькі самі фарміруйце сваё меркаванне. А хто хоча паверыць, ну верьте, ну не верьте, а просто ці згодны вы, ці не згодны». Гэта справа не ў веры, а у разуменні і у здравасэнсовасці. Ось, так што рабіце свае высновы і фарміруйце сваё меркаванне. А я вам удзячная за увагу. Да наступных сустрэч. З вами была Марыянна. Пакуль.